السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أهل بيته وذريته وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء مرضات الله وثوابه سبحانه وتعالى. Para kiai, para seppo sadhâjâna, aku seperti Kiai Abdul Razak, Haji Kawakib, bân sadhâjâ sasarengan ca-kanca, Ikaba, bân jhughân muhibbin, simpatisan, sadhâjâna sè abdhina hormati. Alhamdulillah, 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 pagi samangkèn abdhina sareng sadhâjâ, pastè sareng Allah Ta'ala bisa hadir rutinan triwulan. Alhamdulillah, sè sabellunna bâdâ neng, sè sabellunna? Hah? Sè sabellunna neng Pasongsongan. Samangkèn bâdâ neng è Poteran. Cora' mon alèngka tasè' jhân rammè. Pola mon sè bhâkal dâteng sabâ' neng Salembu. Langsung jhung rammèyan polè. Nah, insyaallah jâ pon infona bâdâ sabâ' neng Gili Raja jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka kètab sè tegghu' sareng abdhina. Kaangghuy panjhennengngan bâgiân santrè-santrè tabetta nostalgia. Ka'dinto nubda. Bihi nasta'inu thumma hamdan li maulana. Salatan ala Ahmad ali sahbi wa man tala. Wa jumlatu ikhbarin wa dzarfun wa harfu jar. Fan'at bihal manqura mahdhan wa awwila. Wa in ithra imhadil ma'arif ya akhi. Fahalun wa in syaubun falitsnaini hummila. Fi'lun aw ismun thumma amun khassun muqaddamun muakhkharun yakhtassu. فهذه المذكور خذ أن تجعل معلق البسملة المستعملة، وكل حروف الجر تقوى تعلقا سوى ستة عن حفظها ليس يستغنى، مزيد لعل رب لولا بمضمر، وكاف لتشبيه وحرف لاستثناء، سم سيمة واسم سمة كذا سوما، سماء بتثليث لأول كلها، وتثليث ميم بعد نون مكسر، وفتح وضم يضربان بمثليها، كلام النون لفظ قد أفاد، كلام الفاء صلاة ما أباد، كلام اللام قول ثم ما كان مكتفيا بنفس فاستفيد، كلام عند ذي التوحيد فاعلم، كلام الله فاجزم يا حميدا، وما شيء إذا زدناه ينقص، وإن ينقص بإذن الله زاد، وفي وإن قام عبد ناقص ما، وفي قام العبيد يزيد زيدا. Bismillahirrahmanirrahim. È dâlem sè ngèrang ka'dinto, وما شيء إذا زدناه ينقص وإن ينقص بإذن الله زادا. È dâlem syarah èjellassaghi, ألغز الناظم لنا كلاما إذا زدناه في لفظه نقص معناه. Bâdâ kalam, lamon kalimatta, lafadda ètambâi, maka ma'nana akorang. نحو إن قام زيد، فإنه زائد عن قام زيد. Lafad إن قام زيد nèka kan tello', bâdâ huruf in, bâdâ fi'il qama, bâdâ zaidun isim. Tello' kalimat. Tapè ma'nana kala ka sè dua kalimat, qama zaidun. Karena sè إن قام زيد يحتاج إلى الجواب. Bhuto dâ' ka jawab. Kaulâ ghi' enga' dhimèn è bâkto ghi' bâdâ almarhum Abah, ketika bagian ustad santrè pira ngaji, napa nyamana, maos nubdah ka'dinto, dâpa' ka syi'iran nèka. وما شيء إذا زدناه ينقص وإن ينقص بإذن الله زاد. Kaprana parkara nèka lamon èkorangè, jhân akorang, tapè bâdâ sèttong parkara lamon èkorangè sajân atamba, lamon ètambâi sajân akorang. Bân jhughân manabi bâdâ istilana, كل ما كثر رخص. Sadhâjâ parkara lamon stok barangnya nèka bânnya', biyasana modâ. Enga' orèng, ompamana. Napa ghi' musim-musiman, ompamana enga' musim bhâko. Bânnya' sè namen bhâko. Biyasana bâk modâ. Kèng mon sè namen sakonè', sè bhuto bânnya', kan arghâna larang. Sistem napa? Permintaan pasar, nggak bisa. Semakin banyak permintaan dan stok barang sedikit, maka harga pasti semakin mahal. Sebaliknya, ketika stok barang nèka bânnya', maka sajân modâ. Dhâbuna rèng seppo, èdhâbuwâghi, kecuali sèttong parkara. Bâdâ sèttong parkara, sajân bânnya', sajân larang. Napa? Adab. Tata krama, akhlak. Sajân bhâghus, sajân bânnya' adab ka orèng, sajân bânnya' akhlak ka orèng, nèka sajân bhâghus. Mon parkara sè laèn, sajân bânnya' nèka sajân modâ biyasa. Dan bhârâng namen napa, musim jhâghung, musim napa, musim napa. Sajân bânnya' stokka sajân modâ. Kèng mon adab nèka, orèng sajân bânnya' andi' adab sè saè, nèka berarti nilai sajân tèngghi. Adab akhlak sè bhâghus. Bân Abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhuto dâ' ka jhâman lebbi jhâman samangkèn. Lebbi jhâman ka samangkèn, arèto, sangat bhuto dâ' ka akhlak, sangat bhuto dâ' ka adab. Sampè' abdhina toman èdhâbuwi sareng ghuru abdhina, Kiai Haji Abdullah Umar Maimun, èdhâbuwi è sèttong kasempatan, paongghuwân mon adu'a nyo'on akhlak sè bhâghus. Nyo'on akhlak sè bhâghus. Bâdâ sèttong riwayat, beliau adhâbu bâdâ Sahih Muslim. Neng kitab Sahih Muslim, bâdâ riwayat ajellassaghi tentang du'a iftitah. Sè kaprana kaulâ bi' sampèyan mon du'a iftitah kan, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Kan kaanjhâkan biyasa. Padahal neng riwayat Sahih Muslim ka'dinto, nèka ghi' saparo riwayat. Bâdâ terrosanna ka bâbâna. Terrosanna nèka sè rang-rang èbâca. Bân sangat terrosanna ka'dinto sè jhâ' pentingnga kaangghuy jhâman abdhina sareng panjhennengngan, na' potona abdhina sareng na' poto panjhennengngan sè sangat penting terrosanna nèka. Terrosanna. Lastarè, "Wa ana minal muslimin, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Terros, "Wa ana minal muslimin," terrosanna bâdâ. Terrosanna. Sareng panjhennengngan dhâggi' bukka' polè neng kitab Sahih Muslim. Sareng panjhennengngan bukka' polè. "Allahummahdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu an sayyi'aha illa anta." Nèka, "Allahummahdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu an sayyi'aha illa anta." Nèka, kan kanja titik. Ha. Aslinya ghi' bâdâ polè terrosanna ka budi. Kèng kaulâ ta' apa. Nah, berarti, dhâbuna beliau pesan ghuru abdhina, usaha'aghi bâ'na mon abhâjâng, mon maca du'a iftitah, pas terrossaghi sampè' ka ghi' buru. "La yasrifu anni sayyi'aha illa Allahummahdini," ya Allah, tojjhuwaghi abdhina kaangghuy li ahsanil akhlaq, dâ' ka akhlak sè bhâghus. "La yahdi li ahsaniha illa anta." Ta' bisa aparèng petunjuk dâ' ka ahsanil akhlaq illa anta, kecuali ajunan. "Wasrif anni sayyi'aha," bân pajhâuwaghi dâri abdhina jhubâ'ân akhlak, ya, "la yasrifu an sayyi'aha illa anta." Ta' bisa maèlang dâ' ka akhlak sè jhubâ' kecuali ajunan, kecuali ajunan. Dhâddhi, nyo'on ongghu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, boleh. Terros. Jhughân sè neng nubdhah ka'dinto. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta fi haram, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimin katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Nasehat kaangghuy kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ, manabi dâlem kondisi kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, arassa berrâ' kaangghuy nangghung menghadapi parkara sè ghellâ', wa amsayta fi usrin wa asbahta fi haraj, ghu-lagghu rè-sorè ruwet kabbhi urusanna. Fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimin katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj. Pakon pabânnya' maos shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya'tika bil faraj, maka bhâkal aparèng solusi. Allah Ta'ala bhâkal aparèng solusi. Ya'tika bil faraj, farajun solusi atau jalan keluar. Bân penting jhughân, sering ketika lebbi bulân Maulid, ketika bulân Molod, abdhina sareng panjhennengngan mèreng bâdâ kiai, bâdâ habaib, para da'i acaramah, asebbhuttaghi bahwa ponapa? Bâdâ riwayat hadis sè èpadâpa' biyasana sareng para kiai sè acaramah. Palèng semma'an di antarana bâ'ân, palèng bânnya'an maos sholawat. Aqrabukum minni, ya, yaumal qiyamati aktsarukum sholatan. Sè palèng semma' dâ' ka sèngko' iyâ orèng sè palèng bânnya' maos sholawat. Nèka. Itu. Bâdâ riwayat laèn sè adhâbuwâghi, manabi ta' sala, "Aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamati ahsanukum akhlaqa." Palèng semma'an kennengnganna bâ'ân kabbhi lagghu' neng arè kiamat sè palèng bhâghus akhlak. Riwayat sè partama nyebbhuttaghi palèng bânnya'an orèng maos sholawat sè palèng semma' dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ riwayat laèn sè èdhâbuwâghi sareng para ulama sè palèng bhâghus akhlak. Sè bhendher nèka dâ' remma lagghu', sè palèng bânnya' sholawatta apa sè palèng bhâghus akhlak? Sè palèng semma' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi dâri dua hadis ka'dinto seharusnya jangan dipertentangkan. Bânnya' sholawat bhâi, tantona enjâ', sè penting akhlak bhâghus. Punten. Dâri dua hadis ka'dinto bisa kita al-jam'u, bisa èpapolong kalabân ponapa? Bahwa memang betul, sè palèng semma' dâ' Kanjeng Nabi orèng sè palèng bânnya' maos sholawat. Dua, orèng sè palèng semma' ka Kanjeng Nabi neng akhèrat sè palèng bhâghus akhlak. Dâri ka'dinto bisa abdhina sareng panjhennengngan ambil ponapa? Ambil pemahaman bahwa ponapa? Orèng sè palèng bânnya' maos sholawat bhâkal andi' akhlak sè palèng bhâghus. Sajân serrèng, sajân bânnya' orèng maca sholawat, maka bhâkal akhlakka orèng ghellâ' tamba bhâghus, tamba bhâghus, tamba bhâghus. Sehingga lagghu' neng akhèrat dhâddhi orèng sè palèng semma' ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Bân kan serrèng èpadâpa' jhughân ketika pengajian lebbi bulân Maulid bahwa ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala abâdhi bâdâ malaèkat sè tugassa tokang madâpa' sholawat bi' salam dâri ommatta Kanjeng Nabi èpadâpa' ka Kanjeng Nabi, ècabisaghi. Bân jhughân ècabisaghi ka'dinto bânnè ghun karo orèngnga malolo, tapè eppa'an jhughân. Dhâddhi, mon saompamana kadhi kaulâ, kaulâ nèka maos sholawat. Maka sè èlaporraghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bâdâ sè maos sholawat bi' salam ka ajunan, asmana Muhammad Itsbat bin Abdul Qadir. Dhâddhi, nyamana orèng sè maca dhibi' bân nyamana rèng seppona. Mangkana dhâbuna para ulama, orèng maca sholawat, sèttong ollè ghânjhârân maos sholawat, nomor dua ollè ghânjhârân birrul walidain. Karena ponapa? Karena orèng sè maca sholawat nèka napa ghi? Mempromosikan eppa'an dâ' Kanjeng Nabi. Sajân bânnya' maos sholawat, sajân bânnya' èkennal, èlaporraghi. Torèpon, buktèna panjhennengngan, dhimèn ghi' neng pondhuk ta-bâta. Sè biyasa èkennal sareng kèyaè nèka duwâ' biyasana santrè. Sè co' cerdassa, sè co' mellerra. Karena sering ollè laporan. Mon sè nga-tengnga nèka kadhâng ta' patè kennal sareng kèyaè. Cerdas ta' patè cerdas, meller ta' patè meller. Nèka biyasana, "Bâ'na sapa, bâ'na?" Kadhâng-kadhâng orèng. Mon la sè sering ollè laporan, la sering ègundul, èpamanjheng, èpadâ' remma, bâ, ma' rèya polè sè melanggar, ma' rèya polè sè melanggar. Èpangghi, ya. Otabâ sè cerdas sakalè. Bân taon juara malolo. Nèka kennal, ya. Karena sering èlaporraghi. Dhâddhi, manabi orèng ka'dinto, napa nyamana, sering maos sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insyaallah kemungkinan besar sering, cepet èkennal Kanjeng Nabi. Bân jhughân èkennal rèng seppona jhughân. Èkennal rèng seppona. Nah. Dhâddhi, manabi sè lerres ètemmo'aghi sè neng Nubdah, "Fasholli alal mukhtari min ali Hasyimin katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Pagghun èparèngè solusi sareng Allah Ta'ala. Pon. Terros jhughân, bâdâ jhughân neng nadhoman Nubdah ka'dinto sè, napa iki? Kan laènna èssèna ilmu-ilmu nahwu sadhâjâ rata-rata. Bâdâ sabâgiyân ka'dinto, tentang, "Wa sab'atun la yaruddullahu da'watahum, madlumun walidu dzu shaumin wa dzu maradi, wa da'watun li akhin bil ghaibi, tsumma nabi li ummatin, tsumma dzu hajjin bidzaka qudi." Bâdâ pètto' orèng sè du'ana ta' ètolak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, mazlumun, orèng sè èdhâli, sampè' orèng sè èdhâlimi ka'dinto ta' bhâkal ètolak sareng Ghustè Allah Ta'ala, wa in kana kafiran. Wa in kana kafiran. Fa innaha laisa dunaha hijabun. Rawahu Ahmad bisanadin sahih. Bâdâ polè riwayat dâri At-Tayalisi, "Da'watul mazlum mustajabatun wa in kana fajiran." Bânnè kafiran, fajiran. Fa fujuruhu ala nafsihi. Hadisun sahih, rawahu At-Tayalisi an Abi Hurairah. Nèka, napa nyamana? Du'ana orèng sè èkadhâlimi, orèng sè èkanèyajâ, nèka èkabbhul sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajjân orèng sè èdhâlimi ghellâ' nèka orèng kafir. Orèng kafir. Mon sè riwayat sèttongnga, "Wa in kana fajiran," sanajjân nèka orèng fajir, orèng sè angghep la napa ghi, bânnya' dusana pon, seringan bânnya' alako ma'siyat, kalakowanna ta' saè, bân samacem-samacem. Nèka mon èkadhâlimi, maka atas nama mazlum, nèka du'ana èkabbhul sareng Ghustè Allah, sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè palèng mrèngès nèka, palèng mrèngès, palèng mrèngès. Mon bâdâ orèng, naudzubillah min dzalik, andi' kakoasaan, andi' arta, pas ngala' sawennang-wennang, pas nganèyajâ ka orèng sè lemma, ka orèng sè ta' andi', orèng kènè', pas orèng sè èkanèyajâ nèka pas mator ka Allah, "Ya Allah, ampon pasra ka ajunan, padâ remma bhâi." Marè, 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 ongghu marè. Marè. Bânnya' nèka buktèna. Bânnya', bânnya' buktèna. Kaulâ sè onèng, sè onèng langsung iki, onèng langsung dâri orèng sè napa nyamana? Orèng sè ngalamè. Nèka bâdâ sèttong kèyaè. Orèng èngghi bânnè kèyaè rajâ, angghep kèyaè kampongan. Nèka neng kampongnga abângon masjid. Abângon masjid karena bhuto dana, mangkat ka Malaysia. Mangkat ka Malaysia sekitar para' 2 bulânna, insyaallah, neng Malaysia. Long-mapolong, long-mapolong, èparèngè apa, èparèngè orèng, ngompol neng Malaysia, mapolong-mapolong. Dhimèn nèka, ghi' ta' musim nga' samangkèn, ghi' sebelum, manabi ta' sala taon 2000-an, taon 2000 awal, ta' sala. Ghi' ta' musim nga' samangkèn, mon samangkèn pon karo ollè abal langsung transfer bisa. Manabi dhimèn, orèng sè neng Malaysia ka'dinto, manabi akèrèma obâng ka Madhurâ, èpatoro' ka orèng biyasa. Sapa sè molèya? Oh, rèya molèya bulân dâteng. Dimma romana? Patoro'. Madhurâ dimma romana? Neng daerah nèka, kecamatan nèka, dhisa nèka. Nèka sè dâpa' ka Madhurâ, buru èkaonèngè ka romana orèng. Sè kèyaè ka'dinto ampon ollè obâng kaangghuy biaya masjid. Ka'dinto èpatoro' ka sèttong orèng, èsoro aterraghi ka Madhurâ. Ampon. Dhing la orèng nèka palèman dâpa' ka Madhurâ, ta' dhuli èbâghi ka panitia masjid. Sampè' kèyaè ka'dinto ghubâr jhughân ka Madhurâ, ta' èparèngaghi. Sampè' kèyaè ka'dinto, naudzubillah min dzalik, sareng tatangghâna, sareng panitia masjid, èkarasan jhubâ'. Èkarasan jhubâ', ètodhu pèssèna èangghuy dhibi'. Pèssèna sombhângan masjid sè ollè dâri Malaysia, èsongghu èangghuy dhibi'. Ternyata ponapa? Ta' langkong nyo'on pangampon. Hak nèka, hak asli. Orèng sè èpatoro'è obâng nèka, nèka abângon roma, neng romana tèngghi, lantai bârâmpa dhimèn, pang-pang rajâ. Nèka sè ghâbây abângon nèka ollèna sè obângnga kèyaè sè bângonan masjid nèka. Èghâbây roma neng è Madhurâ. Èngghi palèng kèyaèna palèng, wallahu a'lam, du'ana dâ' remma, wallahu a'lam, karena orèng mazlum, orèng sè èdolimi. Nèka, ya Allah. Roma nèka pon para' marè, ya. La karè ngecèt, kolè'an pon marè, karè ngecèt. Nèka rempa'. Rempa', sè rempa' nèka bânnè ghun karo merrè ka orèng nèka, sampè' ka binèna, ka ana'na kennèng kabbhi. Ongghuwân hak, ongghuwân. Èngghi matè nèka. Èkarempa'è bângonan. Dhâddhi, da'watul mazlum, jhâ' anu, jhâ' napa? Sampè' èsebbhuttaghi, "Iyyaka wa da'watal mazlum." Ngastètè bâ'na dâ' ka du'ana orèng sè èkanèyajâ. Makè la orèng sè èkanèyajâ nèka orèng sè napa nyamana, orèng sè bajingan, orèng sè bânnya' lako ma'siyat samacem. Lamon dalam sisi, dalam konteks mazlum sè èkadolimi, nèka pagghun èkabbhul sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Allah. Wa da'watul walid, du'ana rèng seppo. Oh, jelas nèka, pon. Rèng seppo dâ' ka ana'. Wa da'watus shaim, du'ana orèng sè apowasa. Wa da'watul marid, bân du'ana orèng sè sakè'. Da'watul marid, du'ana orèng sè sakè'. Bâdâ sabâgiyân kèyaè kaulâ sapaham kaulâ. Kèyaè ka'dinto hobina bur-lebur nyandhâ orèng sakè'. Nyandhâ orèng sakè'. Dhing la ècabisi sareng kèyaè. Nèka pas, "Torè, torè, du'aaghi kaulâ, du'aaghi, du'aaghi." Orèng sè sakè' nèka kan biyasa mèreng rèng Madhurâ. "Bhunten, Kèyaè, cangkolang abdhina. Ajunan saosa du'a bân samajâ." Kan biyasa ngan nèka kadhâng. Sareng kèyaè soro du'a, ta' ghellem. Ta' ghellem, ta' ghellem. "Bhunten, ajunan saosa du'a." Akhèrra dâ' remma sareng kèyaè, iyâ kalè. "Ghi pon, kaulâ sè du'a, sampèyan sè amin." Orèng sè ghering sè soro amin. Amin kan artinya istajib, kan? Ya Allah, amin, istajib. Mungkin sè adu'a kèyaè, nah, kèng sè amin, sè sakè', sè songkan. Karena orèng mon songkan nèka, orèng songkan kan dua hal sè ècabut. Sèttong, dhusa. Sè nomer dua, nèka jembhârrâ mowa, oh, bân fisik. Kekuatan fisik bi' sinar wajah nèka ècabut. Mon orèng songkan. Lamon orèng songkan ka'dinto sabbhâr bân ridha kalabân songkanna, maka ketika bârâs, semangat otabâ kekuatan fisik, jembhârrâ mowa, sinar wajah nèka èpabâli sareng Allah, dhusana ta' èpabâli. Garis miring, èsapora, èsapora. Sampè' bâdâ kitab sèttong kitab sejarah. Mon ta' sala ghi, Suwarun min Hayatis Sahabah. Gambar atau potret dari kehidupan beberapa sahabat. Nèka bâdâ sèttong sahabat mèreng hadis, la èdhâbu sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Ketika sèttong orèng mukmin èpèrrè musibah, bân orèng nèka ridha dâ' ka musibah sè èpatoron sareng Allah, maka sareng Allah Ta'ala èsapora dhusana. Hatta sampè', dhâbuna Kanjeng Nabi, sampè' syaukah. Bâdâ orèng ècocco' duri. Ècocco' duri. Ompamana bâdâ orèng mangkata ka sabâ, ngarè'a otabâ napa, nangghâlâ otabâ napa. Pas nyo'on pangapora, sokona padâna ècocco' duri. Nèka kan musibah, kan? Bân orèng nèka ridha kalabân èpacocco' duri nèka. Ta' serro, ta' manglo, ta' pegghel samajâmma. Wah, lepas dâri Pangèran. Nèka èsapora dhusana. Èsapora dhusana sareng Allah Ta'ala. Nah, karena mèreng hadis nèka, ghulâ kaloppaè asmana sahabat nèka sèra asmana. Sahabat kan itu pas adu'a. Adu'a mandhârân ta' bârâs dâri sakè'. Bân ongghuwân. Sampè' neng kitab nèka èsebbhuttaghi bahwa molaè ghân mèreng hadis nèka sampè' ataonan sèdhâ nèka, sahabat nèka ghi bân arè panas. Istilah seddhing kol, panas. Panas. Dâri terrona kan nèka sè èdhâbuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis nèka. Allah. Bân enga' penting nèka, sèttong ghulâ. Bân neng kitab Sahih Bukhari, neng kitab Sahih Bukhari, neng kitab Sahih Bukhari, Sayyidina Abdullah bin Abbas adhâbu dâ' ka santrèna. Asmana Atha. Asmana Atha. Atha. Atha ka'dinto budak. Buda'an Sayyidina Abdullah bin Abbas, tapè ngajhi. Ngajhi ongghu ka Sayyidina Abdullah bin Abbas sampè' dhâddhi imam. Termasuk imam tabi'in, Imam Atha. Bâdâ sè terkenal jhughân dâri manabi ta' sala, maulana Sayyidina Abdullah bin Umar, nyamana Nafi'. Nafi' maula Ibnu Umar. Dhâddhi, napa ghi? Tokoh-tokoh level tabi'in, èngghi bâdâ Sayyidina Hasan Al-Basri, bâdâ Imam Nafi', Nafi' maula Ibnu Umar. Bâdâ Atha, Atha nèka maula Ibnu Abbas. Maulana Ibnu Abbas, sè terkenal alim, Atha asmana. Nah, suatu ketika, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, adhâbu dâ' ka Sayyidina Atha, ka morèdda. Bâ'na terro ngatèla'a dâ' ka orèng binè' sè dhâddhi penduduk sowarghâ. Nèka riwayatnya sahih, neng Sahih Bukhari. Sareng panjhennengngan dhâggi' bisa bukka', mon. Èngghi, ya, penting terro nèka. Akhèrra èajhâk ajhâlân, tapangghi sareng sèttong orèng binè'. Tapangghi sareng sèttong orèng binè', pas èduduwaghi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas. Ro, dhing binè' rowa penduduk sowarghâ. Penduduk sowarghâ. Penasaran. Maksudnya penduduk sowarghâ ka'dinto kadhi ponapa pas èsebbhuttaghi penduduk sowarghâ? Nah, èdhâbuwaghi sareng Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, carètana. Orèng binè' ka'dinto, è jhâmanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andi' panyakè', anu, epilepsi. Napa nyamana? Ajân, ajân. Andi' panyakè' ajân. Semaput, pas ta' sadar. Langsung moro-moro, sombong napa, sombong napa, temmo semaput. Orèng binè' ka'dinto nyabis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas mator, "Abdhina nyo'on du'ana ajunan Kanjeng Nabi, du'aaghi abdhina. Abdhina orèng binè' sè sakè' serrèng semaput." Pas èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, èberri' duwâ' pèlèyan. Iyâ, bi' sèngko' èdu'aaghi bâ'na bârâs, otabâ bâ'na sabbhâr, kèng bâ'na andi' sowarghâ. Bâ'na andi' sowarghâ. Terros, jâwâbhân rèng binè' nèka dâ' remma jâwâbhân rèng binè'. Rèng binè' nèka pas nganèka. Allah. Jâwâbhânna nèka sè sangat, sangat membekas. Mator Kanjeng Nabi, "Èngghi, abdhina Ridho kalabân pastèna Allah Ta'ala, èparèngè sakè' kadhi ka'dinto abdhina ridho. Èparèngè bâlessan sowarghâ èngghi senneng, abdhina ridho. Namong abdhina nyo'on sèttong du'a dâ' ka ajunan Kanjeng Nabi. Napa du'ana? Abdhina ka'dinto kan sakè' ajhâl, epilepsi. Lamon kalènger, abdhina pon ta' enga' sama sekali. Manabi ampon kalènger, ampon pas èlang, èlang, ta' sadar sama sekali. Abdhina ka'dinto nyo'on ka ajunan, ketika panyakè' abdhina ka'dinto komat, abdhina ka'dinto robbhu, abdhina kabâter tako' aoratta abdhina tabukka'. Abdhina nyo'on du'a ka ajunan, ketika abdhina kalènger panyakè', bânnè abdhina nyo'on bârâs, bânnè. Nyo'on du'aaghi sareng ajunan, ketika panyakè' abdhina ka'dinto komat, sehingga aorat abdhina ta' peddhâng. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan bayangaghi, bâdâ rèng binè' sampai segitunya, napa, memperhatikan dâ' remma sè terro aoratta ta' peddhâng. Padahal mon secara hukum fikih, secara hukum fikih, orèng mon kalènger nèka, nèka pon kharijun an nitaqit taklif. Orèng mon la kalènger, tèdung, karena manatut taklif, napa, ghântongan otabâ, napa, syarat orèng èkennèng taklif namong andi' akal. Orèng tèdung nèka ta' èkennèng hukum taklif, sobung wajib, sobung makruh, sobung haram, sobung mubah, umpama. Mon tèdung. Begitu juga orèng kalènger. Nah, bâdâ orèng kalènger. Pas ro-moro, umpama bâdâ kalènger, pas sarong tasengkap. Mokka' aurat. Ta' dhusa. Mon secara hukum fikih, ngghi. Secara hukum fikih, orèng sè kalènger nèka ta' dhusa, makè la mokka' aurat. Karena kalènger, akalla pon sobung. Tapè sahabat sè binè' nèka, sè dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ahli sowarghâ nèka. Nyo'on ka Kanjeng Nabi, du'aaghi Kanjeng Nabi ketika abdhina panyakè' komat, mandhârân ta' tabukka'a aurat. Nèka dalam kondisi ta' sadar, ghi' terro ajâgâ aurat. Napa polè ta' sadar? Allah, Allah. Allah. Wa da'watul marid, bân du'ana orèng sè songkan. Wa du'aul akhi li akhihi bi dhahril ghaibi. Wa du'aul akhi, bân du'ana sèttong tarètan, li akhihi, dâ' ka tarètan sè laèn, yakni tarètan è dâlem aghâma, maksudnya. Bânnè ghun karo tarètan kandhung, bhunten. Tarètan aghâma. Bi dhahril ghaibi. È dâlem dhahril ghaib. Dhahril ghaib, dhahrun nèka tengnga, ghaib ta' peddhâng. Maksudnya dâ' remma. Ketika orèng sè èdu'aaghi nèka ta' onèng, ta' osa la-bâlâ bi' sampèyan, du'aaghi pon nèka. Sè sampèyan kennal, "Ya Allah, mandhârân nèka, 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 kanca abdhina lambâ' anu, anu, mandhâr parèngna nèka, mandhâr parèngna nèka, mandhâr parèngna nèka." Tanpa orèng sè èdu'aaghi, oh, onèng. Tanpa sè èdu'aaghi, oh, onèng. Maka, nèka kan neng kitab Riyadhus Shalihin kassa kan? Kan maka Allah Ta'ala makon bâdâ malaèkat entar ka orèng sè adu'a kaangghuy tarètanna, "Amin walaka amin, amin walaka bimislihi. Amin, amin walaka bimislihi." Sè ngamini malaèkat, walaka bimislihi, walaka bân panèka èkaandi' sampèyan bimislihi, mandhâr ollè sapadâna sè èdu'aaghi. Mangkana, bâdâ sèttong riwayat adhâbu, bâ'na du'a nyo'on dâ' ka Allah Ta'ala, bilisanin la ta'shi bihi, kalabân lèsan sè ta' toman èghâbây ama'siyat bhâreng bâ'na. Mon terro ghâmpang èkabhullaghi sareng Allah Ta'ala, du'a bilisanin la ta'shi bihi. Kalabân lèsan sè bâ'na ta' ma'siyat kalabân lèsan ghellâ'. Orèng sè èdhâbuwi nèka mator, "Kadhi ponapa di antara abdhina sadhâjâ manossa ka'dinto sè ta' tomana ma'siyat lèbât lèsan. Asan-rasan, du-ngaddhu, bân samacem, kan biyasa toman. Pas èjâwâb polè, kalabân ponapa? Kalabân sampèyan adu'aaghi tarètanna sampèyan, maka bâdâ malaèkat sè dâteng adu'aaghi sampèyan. Malaèkat ka'dinto ta' tomana ma'siyat. Dhâddhi, termasuk carana sala sèttong adu'a malè èkabbhullaghi, ceppet èmustajab sareng Allah, adu'aaghi orèng laèn. Sampè' ghuru abdhina Kiai Saudi dâri Sarang, alumni Kiai Maimun, bâdâ samangkèn bâdâ neng è Jepara. Beliau adhâbu, "Bâ'ân mon adu'aaghi kaangghuy ghuruna bâ'ân, maka sareng Allah Ta'ala bâ'ân bhâkal èparèngè 10 kali lipat daripada sè èdu'aaghi ka ghuru." Dhâddhi, mon bâdâ morèd, entah bâdâ neng pondhuk otabâ ampon alumni, nèka adu'aaghi kaangghuy ghuruna, kaangghuy kalowargana ghuruna, kaangghuy santrèna ghuruna, kaangghuy pondhugghâ ghuruna, maka èbâles sareng Allah Ta'ala, santrè sè adu'aaghi ghellâ' bisa ngollè 10 kali lipat. Mangkana dhâbuna beliau, "Engko' mon napa, mon andi' hajat, andi' kaparlowan, bân samacemma, ya, pertama kali sè èdu'aaghi tang ghuru, Kiai Maimun." Adu'aaghi tang ghuru ghellâ'. Nèka insyaallah kamudina mutayassar, èpaghâmpang urusan sareng Allah Ta'ala. Karena termasuk nèka, wa da'watun li akhin, li akhin. Terros, wa du'aun nabi li ummati, bân du'ana Nabi dâ' ka ummatta. Jelas. Terros, yang terakhir, wa du'aul haji, bân du'ana orèng sè haji. Sampè' bâdâ riwayat, nah, riwayat hadis nèka, nèng ta' sala, kaloppaè nèng kitab Idah, nèng kitab Idahul Manasik, nèka orèng sè, napa nyamana? Orèng sè awukuf neng tana Arafah, orèng sè awukuf neng tana Arafah, ka'dinto termasuk dusa lamon andi' anggheppan du'ana ta' èkabhullaghi sareng Allah. Dâri istimewana tana Arafah bân bâkto orèng haji awukuf neng Arafah, orèng sè awukuf neng Arafah sampè' èhokomè dusa, maksiat, lamon orèng sè awukuf neng Arafah è dâlem atèna sampè' andi' kretek, tang du'a ta' kèra èkabhullaghi sareng Allah. Dâri sakèng mandhina du'ana orèng neng tana Arafah. Ta' lekong nyo'on pangapora. Sebagian habaib ka'dinto, ketika Arafah, sebagian ghuru jhughân è Sarang bâdâ Kiai, ghuru abdhina Kiai Usdukri jhughân èngghi. Ketika tangghâl 9 neng Mekka, orèng awukuf sadhâjâ, orèng sè haji neng Arafah, orèng-orèng sè bâdâ neng Indonesia nèka, mon bisa, adu'a. Adu'a pas bâktona pabhâreng-bhâreng orèng sè teppa' awukuf neng Arafah. Dhâddhi, mon Arafah marè dhuhur, biyasana ngènthang kol 3, kol 2, kol 2, kol 3 ompamana. Berarti neng Indonesia di sore pon, kol 5, kol 5.30 nga' nèka. Nèka neng Arafah, tangghâl 9 nèka, teppa' dhâddhina orèng adu'a. Dhâddhi, sè neng Indonesia èngghi sambi awudu, maos istighfar, maos Yasin, tamba maos sholawat, pas sambi adu'a, mator dâ' ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, parèngè abdhina ponapa sè ajunan aparèng dâ' ka orèng neng Arafah." Ca' Madhurâna, "Ya Allah, pamèlowaghi." Ca' ghâmpangnga, bahasa singkatta, "Ya Allah, pamèlowaghi." Pamèlowaghi. Dhâddhi, ponapa sè èparèngaghi sareng Allah Ta'ala dâ' ka orèng-orèng neng tana Arafah, kaulâ bi' sampèyan sè bâdâ neng Madhurâ, malè padâ mèlo, nah. Ngampong, ngampong, ngampong. Nah. Berarti, wa du'aul hajj, bân du'ana orèng sè haji. Pon. Jadi, para rabu sadhâjâna, para tan-tarètan sadhâjâna sè abdhina hormati. Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ kaparèngan nikmat sareng Allah Ta'ala. Bân kaulâ sè senneng mon santrè Tabata, tao nèng mon sè samangkèn. Manabi molaè bân-sabbhânna kaulâ sè ra-noraè. Mon tèng la marè ngimami solat, ngimami solat, pas awirid, tèng la marè awirid, terakhir, sebelum adu'a, kan, la ilaha illallah, bân samajâ, pon marè kursi, pon marè kabbhi. Sebelum adu'a, sebelum mengangkat tangan du'a, biasanya bâdâ tello', bâdâ napa, bâdâ wiridan sè èulang tello' kalè. Nèka kaulâ senneng, jhâ' senneng. Dâremma, alhamdulillahi alal imani wal Islam. Alhamdulillahi alal imani wal Islam. Alhamdulillahi alal imani wal Islam. Nèka kaulâ ra-toraè. Tèng la, kaulâ kadhâng tèng la bhâjâng nyongngo' bâdâ ustad tugasan è Tabata bâdâ. Oh. Nah, arèya. Dhâddhi, tèng la marè, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Terakhir, sebelum adu'a, biasanya, alhamdulillahi alal iman wal Islam, alhamdulillahi alal iman wal Islam, alhamdulillahi alal iman wal Islam. Karena nyokkorè nikmat iman sareng Islam sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto dhâddhi sabâb cekka'an iman è dâlem atè. Karena asokkor dâ' ka Allah Ta'ala. Bân cekka'an iman è dâlem atè ka'dinto, ampon, pon. Palèng top. Sampè' ta' langkong nyo'on pangapora. Nèka san-mèsan kaulâ mator. Sekitar bilâ ghi? Samarèna, nah, 2000 berapa? Corona 2000 berapa? Corona. 2020, 2020 ngantang kon ghi. 19. 2020, 2021, ghânèka. Tidak, oke. Nah, 2019, ya, sebelum corona. Nèka bâdâ acara multaqo silaturahmi nasional alumni Ahqaf neng Semarang. Alumni Yaman sè bâdâ è Semarang. Alumni Ahqaf. È bâkto ka'dinto sè rabu Rektor Universitas Al-Ahqaf, Al Habib Abdullah bin Muhammad Baharun. Ketika biasa, ketika bâdâ acara silaturahmi multaqo sareng para alumni-alumni, pas membuka sesi tanya jawab. Sesi tanya jawab. Terros, dâremma bâdâ, nèka ghi' sabbhân, ghi' 2019, ghi' ta' musim isu nasab jhâman samangkèn mèra-mèra nèka ghi' sobung. 2019 nèka ghi', 2019. Bâdâ sèttong alumni atanya, mator, "Habib, kadhi ponapa manabi bâdâ Habib ka'dinto ghu'-lagghu' neng akhèrat napa apolong sareng Kanjeng Nabi sareng bângaseppona napa enten?" Nèka pas Habib Abdullah Baharun ajâwâb ketika ka'dinto. Orèng mukmin bisa apolong sareng bângaseppona ghu'-lagghu' neng akhèrat. Sèra abâi nèka? Syaratnya sèttong, bisyartin. Kalabân sèttong, bisyartin, dhâbuna. Bisa apolong, habaib sè neng dhunnya nèka ghu'-lagghu' neng akhèrat bisa apolong sareng Kanjeng Nabi, bisyartin, dhâbuna beliau. Kalabân sèttong syarat. Napa syaratnya? Syartil iman. Kalabân syarat matè nyango iman. Yang jelas ayatnya, "Wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihi." "Wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin." Syarat itu, bi imanin. Jadi, manabi bâdâ orèng, napa nyamana? sèdhâ nyango iman, husnul khatimah berarti, nèka ghu'-lagghu'na akhèrat bhâkal èpapolong sareng bângaseppona. Sareng bângaseppona. Neng sebagian keterangan nèka, neng kitab napa, mon? Aduh. Neng kitab Darus Soda, napa Darus Soda, bâdâ ngane kan lupa ibu las. Ka'dinto san-mèsan. Pas kadhi ponapa? Mon sebagian habaib ghi' bâdâna neng alam dhunnya ka'dinto alako maksiat. Penting. Nèka penting. Akidana kaulâ bi' sampèyan, akidah ahli sunnah wal jamaah, bahwa manossa sè maksum nèka coma nabi dan rasul. Selain nabi dan rasul nèka sobung sè maksum. Nèka akidah ahli sunnah wal jamaah. Teguh. Laèn bhâreng Syiah. Mon Syiah nèka andi' akidah 12 imam maksum. Mon orèng Syiah. Mon kaulâ bi' sampèyan ahli sunnah wal jamaah, enten. È dhunnya nèka sè maksum coma nabi dan rasul. Pas neng kitab nèka èsebbhuttaghi. Dhâddhi mon bâdâ para habaib, bâdâ anggeplah sè mangkèn nèka bâdâ oknum. Oknum para habaib nèka alako maksiat, alako nèka, alako nèka. Nèka èkennèng hokom syariat. Èkennèng. Terros kadhi ponapa? Maka nèka, neng kitab nèka èsebbhuttaghi. Kasokanna Allah Ta'ala, biyasana sareng Allah Ta'ala, manabi kasokan nyapora dâ' ka habib sè nèka, sè alako-alako maksiat nèka. Kenceng, sèttong sareng Allah Ta'ala, biyasana ghi, sèttong. Nèka biyasana èparopèk è dâlem urusan rezeki. Ghâmpangnga èpamelarat sebagai tebusan dâri dusana. Nomor sèttong. Nomor dua, koampo nèka kadhâng èpasongkan. Saèngghâ kalabân èparèngè songkan nèka dhâddhi tebusan dâri dusana. Dhâddhi ketika sèdhâ, nèka pon la ètebbhus dusana nèka. La ètebbhus dâri ta' nyaman odi' neng dhunnya, ruwet bân samacemma, atau èparèngè songkan sè abit, atau onan, naudzubillah. Nèka ghâbây tebbhusan dusana, saèngghâ dhing la pinda ka alam barzakh, nèka pon ta' andi' tangghung, maksudnya la dusana la marè komba è dhunnya. Neng kitab nèka, loppaè kitab napa nèka. Dhâddhi, sè parlo kaulâ mator, bahwa akidah Ahlussunnah wal Jamaah adhâbuwâghi sè maksum nèka para rasul dan para nabi. Tapè, ya, nèka, kalimat seperti ini jangan digunakan untuk meremehkan orang lain. Bânnè. Jangan digunakan untuk meremehkan orang lain. Tapi bisa kita gunakan sebagai, ponapa? Kaangghuy i'tizar. Mon bâdâ orèng laèn alako maksiat, nèka kaulâ bi' sampèyan sadar, "Oh iyâ, rèng rowa bânnè nabi, bânnè rasul. Kongang alako maksiat." Padâ bi' kaulâ bi' sampèyan dhibi'. Kaulâ bi' sampèyan bânnè nabi, bânnè rasul. Kongang alako maksiat. Padâ. Padâ kongangnga nèka. Jhâ' sampè' pas kata-kata bahwa sè maksum nèka coma nabi dan rasul sebagai judge untuk meremehkan orang lain, tak bisa. Jadi, ka'dinto. Tuh. Nomor dua, kenapa nyamana? Astagfirullahaladzim. Keyakinan bahwa sè maksum nèka nabi dan rasul nèka penting. Kalangkong nyo'on pangapora. Èngghi bhender, santrè ka'dinto ka ghuru nebbhu mahabbah, nebbhu senneng, èsto, èngghi ongghuwân. Bhender. Tapè nyo'on pangapora. Kaidah ka'dinto nebbhu tegghu'i pagghun. Ghuruna kaulâ bi' sampèyan nèka manossa biyasa. Ta' maksum. Bukan maksum. Kongang alako Kongang alako ma'siyat. Abâli polè ka sè ghellâ', bânnè kèng kaulâ ngajhâri sampèyan mang-mang ka ghuruna, bhunten. Pas sampèyan ta' mantep polè ka ghuruna, bhunten. Bhunten. Jhâ' sala paham, jhâ' sala paham. Bâdâ orèng paham sala, bi' sala paham. Ta' langkong. Kaulâ mator, manossa ka'dinto sobung sè maksum kecuali nabi dan rasul. Oke, pon. Termasuk ghuruna kaulâ bi' sampèyan. Kongang alako ma'siyat. Nèka bânnè pas kaulâ bi' sampèyan pas mang-mang dâ' ka ghuru, pas ta' hormat ka ghuru bân samacemma, bhunten. Malah ka'dinto sebagai pegangan erat kaangghuy kaulâ bi' sampèyan. Karena ponapa? Ta' langkong, nyo'on pangampora, nyo'on pangampora. Sabâgiyân orèng dâri mantebbhâ, dâri mahabbana ka ghuruna, sampè' kaloppaè ka kaidah nèka. Sampè' kaloppaè bahwa sè maksum nèka coma para nabi dan rasul. Selain nabi dan rasul, manossa laènna nèka sobung sè maksum. Ta' langkong nyo'on pangampora. Bâdâ orèng dâri, bâdâ santrè, angghep pon santrè. Dâri mahabbana, senneng jhâ' sennengnga ka ghuru, ngormat jhâ' ngormatta ka ghuru, sampè' kaloppaè ka ghi' bhuru bahwa ghuruna ka'dinto manossa biyasa, kongang alako ma'siyat. Biyasana, nga' nèka ta' langkong nyo'on pangampora. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaprana orèng sè nga' nèka biyasana ècoba. Ècoba kalabân ponapa? Suatu ketika èpanèngalè, èpapeddhâng ghuruna alako ma'siyat. Ketika bâdâ morèd sè jenis kadhi ghi' bhuru, la nganggep, "Oh, tang ghuru wali, tang ghuru rèya, tang ghuru rèya, tang ghuru rèya, tang ghuru rèya." Pas suatu ketika sareng Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pon sè ngator sadhâjâ neng bhumè, Allah Ta'ala pon. Ètes, ècoba sareng Allah Ta'ala, suatu ketika ta' sengaja peddhâng tèngka lakona ghuru sè nga' rèya. Pas ngoca', "Atta. Ma' nga' rèya tang ghuru." Akhèrra dâ' remma, akhèrra dâ' remma, pas mental. Pas mental, "Adhu, kastang ko'. 20 taon ko' aghuru. Ternyata ma' nga' rèya tang ghuru." Dhâng la mental, naudzubillah min dzalik, biyasana pas amoso kadhâng. Bânnè ghun karo kaloppaè, bânnè ghun karo majhâu, kadhâng pas amoso. Manabi, naudzubillah min dzalik, palang-palanga, jhân èsebbhârraghi aèbbhâ ghuruna, bhâreng sè morèd ka'dinto, karena kecewa. Ma' bisa kecewa karena kaloppaè ka akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa ghuruna kaulâ bi' sampèyan nèka manossa biyasa, kongang alako ma'siyat. Tapè manabi morèd sè paham bân ngartè ka kaidah ghi' bhuru, sè maksum nèka coma nabi dan rasul, manossa biyasa nèka kaulâ bi' sampèyan, ghuruna kaulâ bi' sampèyan sè rabuwi nèka manossa biyasa, kongang alako ma'siyat, dâ' remma akhèrra. Tenang. Oh, iyâ. Ketika sareng Allah Ta'ala èuji, ècoba, suatu ketika, tes, pas langsung peddhâng ngatèla' ghuruna alako ma'siyat. Contona, pas ketemmo, "Bâh, ma' tang ghuru video call-an bi' cewek, so." Molaè bân-sabbhân cora'an khusyuk, jhâ' khusyuk, pon, jhâ'. Wah, temmo VC bi' janda, so. Nèka pas, nèka morèd sè ngartè, morèd sè paham, sè enga' ka kaidah ghellâ', pas ngartè è lem atè. Oh iyâ, tang ghuru manossa biyasa. Tang ghuru manossa biyasa. Pola rèya ujian dâri Allah Ta'ala ka sèngko', apa ghi' ngormat apa enjâ' ka tang ghuru. Bân kongang, dhâggi' malem, tang ghuru rèya istighfar, atahajjud, molar ka Allah Ta'ala, maos istighfar bân 40.000, saompamana, ètarèma tobhât sareng Allah Ta'ala, kongang, kèng sèngko' ta' tao. Bân molaè lambâ' tang ghuru, sèngko' peddhâng ka sèngko', lebbi bânnya'an alako ibadana. Molang, asadhâka, bân samacemma, bân samacemma. Sedangkan sè rèya ghun karo sakalèyan sè èpapeddhâng sareng Allah Ta'ala, aèbbhâ tang ghuru ka sèngko'. Berarti ghi' bânnya'an bhâghussa daripada jhubâ'ân. Ketika morèd sè kadhi ka'dinto, nèka pagghun. Pagghun sekken ka ghuru, pagghun ngormat ka ghuru, pagghun ngajhi. Biasa. Ta' pas mental, pas moter 180 derajat kadhi sè pertama. Penting nèka, penting. Karena ta' langkong nyo'on pangapora, nyo'on pangapora. Bânnya' sè morèd, naudzubillah min dzalik, kecelakaan gara-gara kadhi ka'dinto. Karena napa? Yadhhar min syaikhihi al-a'rad al-basyariyah. Paddhâng dâri ghuruna sifat-sifat manusiawi, akhirnya mengurangi rasa hormat atau malah meniadakan rasa hormat sama sekali ka ghuru. Karena kaloppaè ka kaidah ghellâ', sè maksum coma nabi dan rasul. Dhâddhi, mon enga' kadhi ka'dinto, ketika suatu ketika ta' sengaja kaulâ bi' sampèyan ngatèla' cacat, ngatèla' kakorangan dâri ghuru kaulâ bi' sampèyan, nèka kaulâ bi' sampèyan bisa sadar, "Oh iyâ, tang ghuru manossa biyasa. Ta' lepas dâri sala bi' dhusa." Istighfar, pagghun sapora sareng Allah Ta'ala. Padâ bi' engko' kèya. Engko' nè ta' lepas dâri dhusa kèya. Berarti pagghun bân beliau la berjasa ka sèngko', molaè lambâ' molang rèya, molang rèya, molaè engko' lambâ' ta' tao fi'il, isim, huruf, sampè' engko' bisa maca kètab, sampè' engko' bisa rèya, bisa rèya. Jasa beliau besar pada saya. Mon nga' nèka, insyaallah pagghun hormat. Pagghun hormat, dhâddhi hubungan morèd ka ghuru masih terjaga. Insyaallah pagghun aghili barokah. Manabi sè jenis pertama ghellâ', naudzubillah min dzalik, ngatèla' sakalèyan, malah pas motel. Malah motel. Mangkana, sampè' dhâbuna para ulama èdhâbuwâghi dâ' remma. Al-qurbu ainul hijab. Semma' nèka bisa dhâddhi dhâng-andhâng sè palèng kowat. Dhâng-andhâng sè palèng kowat. Ongghu, bâdâ orèng èsto ongghu ka sèttong habib, sèttong ulama, sèttong kèyaè terkenal wali, èsto ongghu. Karena napa? Karena rang-rang apolong. Rang-rang katemmon. Ta' bân arè. Ngormat, parcajâ, tawassul bisa èkabhullaghi sareng Allah Ta'ala, dâri sennengnga, dâri mahabbana bahwa orèng nèka wali, orèng sè semma' ka Allah Ta'ala. Sè kadhâng sè ta' patè mandhi nèka sè semma', binèna. Ana'na. Nèka kadhâng, apa jâ' kaulâ tang pa' ngaroko' malolo, jâ'. Sè binè, apa tang lakè, jâ' sapa wali, rèng nga' rèya. Biasanya kan nèka, al-qurbu ainul hijab. Al-qurbu ainul hijab. Semma' ongghu, terlalu semma' nèka bisa dhâddhi dhâng-andhâng. Biasana binè bhâreng ana' nèka sè palèng anu. Bâdâ orèng kèyaè, èhormat orèng, trenca'an wali, èsèyom orèng, tamoyya èbuwân bân arè. Pon teppa' ka binèna kadhâng, ya, anu kadhâng. Ya, nèka. Dhâddhi, kaulâ mator, kaulâ bi' sampèyan, ngormat ka ghuru èngghi, senneng ka ghuru èngghi. Kèng jhâ' sampè' kaloppaè bahwa sè maksum nèka para nabi dan rasul. Sedangkan selain nabi dan rasul, kongang sala. Kongang sala. Nah, ketika enga' nèka, insyaallah suatu ketika, ketika kita melihat kekurangan dari salah satu guru kita, kita tetap akan hormat. Karena kaulâ bi' sampèyan sadar, nèka manossa biyasa. Kongang mon alako maksiat, kongang alako dhusa. Kèng bisa ghi' istighfar, nyo'on pangapora ka Allah. Pon ka'dinto, nyo'on pangapora.